Más frases que usamos en la casa en guaraní, primera parte. Ehópy eitypei okápe. Ehópy etypei okápe. Número uno. Ehópy etypei okápe. Andate a barrer afuera. Medio enojado ya. Dos. Eho egueru mandi'o ñambopupu hag̃ua. Eho egueru mandi'o ñambopupu hag̃ua. Andate a buscar mandioca para hacer hervir. Tres. Eju erambosa. Eju erambosa. Vení a desayunar. Cuatro. Eju pya'épy eraha nde túape tembi'u. Eju pya'épy eraha nde túape tembi'u. Vení rápido lleva a tu papá la comida. Mucha suerte con la pronunciación.